Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente ora di programa, ora nos ta bai trata un tema interesante i nos sa ku nos ta ketu bai bou di e tema, e tema Al Caso realmente ta loke nos ta bibando komo pais i komo mundu den momentonan aki. Pa promé ku mi introdusí mi invitadonan, sinembargo, tin algun notisia ku manera kustumber nos ta kompartí. Nos a mira loke ta e merkado bursátil a práktikamente den asenso positivo pa sierto notisianan ku ta a kuminsá bini afó. Awe sigur e notisia interesante ta E kompania Moderna, e sharesnan di Moderna a konosé un subida interesante den e merkado bursátil ora ku FDA a aprobá loke ta e bakuna, e vaccine, pa e coronavirus pa e bai den su phase two, su fase dos, pa e trial di fase dos, unda nan ta bai kuminsá awor aki ku hende mes. Nos ta spera pues ku loke ta e laboratorio Moderna i henter e inisiativa aki en berdad resulta di ta uno eksitoso. Manera nos a bisa kaba i kompartí vários biaha, tin praktikamente banda di 70 diferente inisiativa den mesun momento tratando kon ta bai solushoná e problema ku Covid 19. Mientras tanto aki na Aruba nos ta en berdad Contento di e forma con nos ta manehando e situacion, cantidad di situacionnan activo cada bes bahando. Sin embargo, nos a tuma nota di un pashent cu tabata den intensive care cu realmente a fayece. Nos ta sigur manda palabranan di condolencia na e familiaresnan. Interesante pa nos komentá rònt di e tema spesífiko pa loke ta pashèntnan. Nos no ta nos no ta médiko, nos no ta eksperto, pero sí nos ta tene di serka e notisianan interesante segun nan ta desaroyá ariba e plataformanan internashonal. Nos sa ku Italia, por ehèmpel, e kantidat di kasonan di fayesidonan debí na Covid 19 nos por a komprondé ku práktikamente loke ta e uso di blood thinners, den e kaso aki antikoagulante, ta birando un di e remedinan ku ta funshonando na un manera hopi efektivo pa e pashèntnan den e kasonan ekstremo di intensive care. Dus antikoagulante ta e blood thinnersnan ku realmente ta yudando enormemente. Asina ta hunto ku Remdesivir, hunto ku e blood thinners, hunto ku e vakuna, nos ta spera muy pronto nos por kompartí notisianan internashonal ku pronto coronavirus ta keda pa pasado. Ojalá ku ta asina. Nos ta bai trata un tema interesante awe, ta un tema ku nos a bin ta aplas'é for di promé ku Coronavirus of Covid 19 y henter e situacion cu nos ta bibando ta realmente e asociacion di joyeria aki na Aruba. Nos sa cu ora bo bay, ora bo pasa den direccion pa hotelnan, nos por mira un gran cantidad di joyeronan, di empresanan, joyerianan y realmente nan ta gran participante den e mercado importante di Aruba. Tin 26 kompania ku ta dediká nan mes na joyeria i ku ta duna empleo na mas o ménos 400 empleado aki na Aruba. Nos ta bai e puntonan, nos kier papia ku e asosiashon pa nan por splika nos i nos tur, abo na kas i ami kinan, nos komprondé i komprondé di serka kon e negoshi ta hinká den otro, kua ta e partinan ku ta pisa. Sigur, den den e kaso aki di kantidat di medidanan i kambionan ku nan ta mirando ta tuma lugá i di ki manera e por benefisiá nan òf afektá nan. Pa mi ta un gran plaser di introdusí Nathalie, mi yu por sierto, Nathalie van Trigt, board member di Asosiashon di Joyeria di Aruba, komo tambe señor Ravi Nadwani, direktor di Bulchand's Group. Danki pa aseptá e invitashon. Nathalie, En berdad basta tempo nos a aplasa e programa aki pero tog kibra e ijs pa tur esnan cu ta cu nos den e programa na e momentonan aki kico ta e tarea ki ta boso tarea como asociacion di joyero y cua ta e interesnan cu bos ta busca pa haña den e caso aki clarificacion of pushe of en fin cosnan cu bos ke mira cambia. Masha danki pa e invitacion. Nos ta hopi contento como asociacion di por presenta nos mes na e televidentenan di Telearuba pa asina ki nan por comprende kico e asociacion ta haci. Manera cualkier otro asociacion nos ta bini hunto y nos ta boga pa e interesnan di e diferente companianan cu ta miembro di e asociacion aki. Manera bo a menciona nos ta mas di 25 tienda, joyerianan, cu tin den liñanan grandi e mesun interes, e mesun desafionan pa enfrenta e mercado di aña 2019 y awor aki un aña mas desafiante ainda, e mercado di aña 2020. Hopi di e joyerianan aki ta estableci hopi aña na Aruba caba, algun mas di 60 aña, algun mas di 40, algun mas recien. Algo tambe cu tin en comun ta varios di e joyerianan aki no ta unicamente na Aruba, pero nan ta parti di diferente tiendanan na nos hermana islanan, bo por pensa manera Kòrsou, Sint Maarten of di e region Mericano, USVI of BVI. Dus esei ta loke mayoria di e tiendanan aki tin den comun. Gran parti a desaroya den e area di downtown, dus Oranjestad, y manera bo a menciona na caminda pa airport bo por wak nan. Y e ultimo añanan tambe a desaroya full un mercado tambe den e area hotelero, dus e Palm Beach Strip unda cu bo tin e hotelnan y nan dilanti bo tin diferente tienda tambe cu a establece nan mes eynan. Nos por bisa algo cu Aruba a haci hopi bon pa loke ta trata e area ey ta cu nos tin e tiendanan ta habri te cu 10 or di anochi, algo cu bo no ta wak hopi den hopi otro isla den Caribe. Mi no sa si ta pa seguridad of con e desaroyo ta, pero cu bo tin e oportunidad di shop te lat, pasobra den dia hopi biaha e pa cu e turistanan nos ta competi cu e solo, cu e beach, cu e palmanan bunita, cu e happy hour, cu e cocktails. Bo ta compitiendo cu esey, mientras cu si bo ta anochi, bo tin actividad di retail habri anochi, Con e bo ta segmento bo ta extende esey. Natalie, con e segmento di joyeria ta compara of si, ta compara cu, por ehempel, nos sa cu dining aki na Aruba ta, e dining experience ta importante pa loke ta industria turistico. Con bo ta relativa joyeria na e dining experience? Ta parti di dje of ta algo enteramente leu di loke e turista ta busca pa haci como prome opcion? Wel, claro, un turista si e no ta kedando na un all inclusive, e ta mira kico ta su opcionnan pa bay come afo anochi, mirando cu gran mayoria di nos turistanan ta bin di Merca. Esakinan ta un esakinan ta persona cu tin den nan agenda pa come ongeveer 6 or di atardi. Dus bo tin e turista, el a enjoy su beach, el a prepara pa bay sali come, tin biaha ya pa 8 or e ta cla caba cu e restaurant, tanto e ta bay wak kico mas tin riba, dus eyfo den e area cu e por haci y retail of shopping ta forma parti di esaki. Dus e ta bay man den man. E nos tin Ravi tambe, Ravi Nadwani cu ta director di e Bulchand Group. En berdad Bulchand ta un nomber conoci aki na Aruba. Ravi, splica nos un tiki kico Ravi, kico Bulchand ta contene, pasobra nos sa cu Bulchand ta ta bay hasta pafo di e fronteranan di Aruba na e otro islanan den Caribe. Pasa nos un tiki riba loke ta e organisacion Bulchand. Bon, danki pa e invitacion. Den prome parti mi ta kinan representando manera board member di Aruba Jewelers Association, pero danki pa e pregunta. Ya, nos compania e aña aki ta bay celebra 90 aña den Caribe. Nos a cuminsa na Corsou, tradicionalmente den e productonan di souvenirs y loke turista ta cumpra manera basico, pero nos e compania evolva, evolve entre tur e generacionnan. Nos tin cuater generacion den e familia y akinan na Aruba nos a cuminsa aña 74. Anto ami mes propio tin 20 aña cu ta biba akinan na Aruba. Nos ta na Kòrsou ainda, nos tabata na Bonaire, Boneiru, nos a sera Boneiru 20 aña pasá. Nos ta den Sint Maarten, Saint Thomas, US Virgin Islands i añas resien nos tin un sosio den Bahamas, nos ta den Puerto Rico ku un tienda i nos tin un par di tienda na Miami. Mi por maginá ku den e kuatro generashon ei tin un konosementu di loke ta sigur e kambio di smak. di e turista kon el a keda kambia durante tur e añanan aki. Sí, Lo ta claro. hopi interesante pa e kantidat di aña pronto ta dies aña mas ta bai tin shen aña selebrá un siglo Ban di spera. existencia. Sí, ban spera, ban spera. Sí. Pero ya, ora bo nos tabata papiando di e e tiendanan na Noord, na na e hotel area, m'a m'a corda dianan prome como a yega kinan, e turista nan a purba di sali fei playa mas trempan pa nan bin Bo sa na pa nan bin downtown pa nan hasi nan compras prome ku bai come. Nan lo bin kuater or sinku or ku nan rental car parker bin pa dos ora di compras anto nan mes a bisa di nan ey dikon nos no ta habri mas lat downtown. Men bo sa e isla progresa nos a diversifica anto nos tin opcion di bo tin un otro tienda na na e high rise area anto ya e Segun mi e leynan a cambia pa nan keda habri te dies or pasobra tin e inversionnan di e tur e shopping centers manera Paseo Herencia y Paul Beach Plaza bo tin tur e diferente strips añanan cu diferente tiendanan so e e turista a cambia tambe pero downtown ta sinti falta di e turistanan durante dia. Si no e berdad ora nos wak downtown downtown Esei ta ta un di e kambionan mas grandi ku ku a tuma lugá. Para bos ta sinti ku pa boso e tabata satisfaktorio e kambio ei? Bo sa tur kos ta kambia den den tempu. Tambe bo por kòrda ku dianan anterior tabatin kaya grandi so. Sí, exacto. Nos no tabatin Havenstraat, nos no tabatin Boulevard, nos no tabatin e cruise ship area. Tur esei a bin den años ku a bin. Años ku a bin nos a bin mas, mas i mas i mas serka pa e kruseronan. Antes e kruseronan mester a kana te na Kaya Grandi, anto ora tempu kambia nos Pero mesun kos riba tur e otro islanan tabatin taba nan a inversiona den shopping centers den e harbor. Ke men pa e pa experience di e di e turista nos taba nos tiendanan tabata leu na Aruba. Ke men den den te ora tempu a pasa nos a bin mas i mas serka Na e cruceronan tambe. Bon, Ta bisey bo ta wak e movimiento entre Caya Grandi te na Bosa Diamonds International en e edificionan nobo cu tin ahí. Eigenlijk tur, tur e diferente tipo di tiendanan tur a navigate bin pa e cruise ship. Mas, mas dilanti nan, mas dilanti na e, pa e turista wak nan prome pa nan no tin e inconveniencia pa nan cana te nan. Sí. Tristo pa e Caya Grandi, nos tambe ta tabata riba e Caya Grandi, pero nos mester a move cu e times tambe. Sí. Bo ta wak cu nos tambe move. En berdad Caya Grandi ta un topico Rafi cu mi ta kere cu si mi nos por invita bo un dia apart. Ja. Pa pa mira en berdad con por reactiva un area cu ta enteramente desactiva completamente. Ja, nos tin un Cu historia. ta un area bunita, no? Nos tin un historia largo cu Caya Grandi, nos a cuminsa na Caya Grandi. Te na unda Maggie's ta, te na unda CMB ta, esei ta kuminsamentu, anto nos ta wak kon kos a kambia entre añanan. Pero esei ta un historia hopi largu. Sí, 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 sí. Bo ke agregá algu mas, Ana? No, e ta un gran punto, bèrdat e Kaya Grandi i tur loke ta downtown a kambia hopi e último añanan. Nos a wak ku a hasi hopi invershon pa hasié mas nèchi, awor ki bo ta wak ful e área di krusero tambe a wòrdu desaroyá. Sin embargo nos ta komo asosiashon tambe, komo tur e retail area einan nos ta wak ku si no tin e barko e turistanan di barko krusero bo tin un kaya grandi òf un downtown area praktikamente hopi bashí mes riba e otro dianan. Anto esei tambe ta eigenlijk algu ku un di e interesnan òf un di e desafionan ku e asosiashon ta ta tin kombersashonnan aña pasá pa wak kon nos por jump start bèk pa e atenshon bin bèk na na downtown. Kon bo ta hasi esei por ta diferente aktividat, festival durante dia, promoshon, pero e área di Oranjestad ta demasiado bunita pa no dun'é e atenshon nesesario i pa e bin bèk na na bida. Hopi interesante, en berdad Asociacion di Joyeria nos sa cu no pa mishi cu e tema pero un di e gruponan cu sigur tabata hopi duro para den nan ponencianan pa e serie di medidanan cu tabata wordo tuma na Aruba. Covid diesnuebe a cambia tur cos practicamente pero nos sa cu ta bay yega un momento cu kisas mas cu e medidanan ey Lo mester bai bini pa asina por atendé ku e krísis aki ku nos ta den na e momentunan aki. Pero nos ke puntra Ravi, Ravi, bèrdat kuatro generashon den loke ta e Bulchand Group, interesante pa nos sa esei. Y nos ta spera pues un dia Bulchand Group mes por bay haci realmente un recuento di historia di nan presencia ariba e isla y den Caribe. Hopi importante. Pero bo ta representa, Ravi, loke ta Asociacion di Joyeria ta atende directamente cu joyerianan. Representacion di nombernan grandi ariba nivel internacional y sigur cu tin exigencianan pa traha cu nan. Nos por a tuma nota di otro companianan, nombernan grandi manera Mango entre otro, cu nan tin cierto acuerdo cu e fabricanan cu como distributor bo ta mara na hopi e ban bisa clausulanan cu bo tin cu tene bo bes na dje. No ta mescos cu un hende kier import di Miami cuminsa bende, e ta bende na e prijs cu e kier, pero pasa nos un tiki con e negoshi ey, con intricate e negoshi ta hinca den otro. Sí, nos como como mayor di e joyerianan ta representa marcanan mundial, marcanan internacional. Anto danki Dios nos tin e privilegio di bende e productonan, representa e marcanan den nan manera, den nan muebles, den nan bo sa furniture, den nan training. Anto nan tin certain bo sa Maneranan di benta y prijsnan ta manera ta consistente pa henter e region. Men no ta osea Aruba ta un isla cu nan nik nan mesun prijs. Nan ta considera henter e region di Caribe one duty free region. Nan ta pone un prijs, anto si bo ta na Aruba of Corsou of Sint Maarten of Sint Thomas nan ta Bo sa pone e regla ku eseinan ta e prijs. Bo no por subi e prijs, bo no por baha e prijs. Esei ta otro kos. Rafi, mi ta kòrda, eigenlijk mi por kòrda práktikamente den pasado tabata tin sierto lugarnan konosí unda ku duty free, den e kaso aki joyeria, perfume, tabata ta prijsnan speshal. Sí, esei. Dus tabata tin un unfair competition ku e suppliernan kier a Eliminá, pone un level playing field pa tur. Esei No, tabata e. históricamente tambe bo bo mester wak kon un turista ta pensa, no? Ora nan bin riba vakansi nan ta buskando un produkto ku nan por kumpra na kas, pero dikon nan mester kumpra na islanan riba na vakansi? Pasobra nan ta hañando un duty free price. That's right. It's something more attractive, it's an incentive to purchase. Anto esei históricamente ta kon tur e markanan a a Considera e region aki. Nan a pone manera e ta un premium destination, e ta un lugar cu nos tin e privilegio di traha hunto cu nos joyerianan cu ta trahando den e den e high level, anto cu nan por bende den un miho prijs. Correcto. Bo kier agrega algo na esey nan? No, e loke bo sa bisa ta cierto. Hopi biaha loke nos ta mira ta cu e turistanan mericano cu ta bin di e Northeastern, dus New York, New Jersey, tur e area ey, ta bin caba, dus nan ta yega na e isla pensando kico nan ta bay cumpra, pasobra si bo ta cumprando, pa bisa mi ta duna un ehempel, un holoshi di 10,000 dollar y e duty free savings ta 10% ya caba eynan bo bo a save dos ticket por ta di New York pa Aruba no anto asina ey bo por sigui bay dus e turista ta shop consciente dus loke bo sa menciona di e area di Caribe e ta asina tin e duty free versus e US retail price awo como asociacion of como tiendanan e desafio ta con bo ta maneha e prijs ey mirando tur e impuestonan ku e diferente gobièrnunan den e region ta imponé riba e produktonan, no? Bo tin di pensa e import dutiesnan, dus invoerrechten, òf bo tin di pensa den sierto sistemanan nan tin un OB òf un BBO òf un sales tax. I kon nos a sigui atraves di e añanan mantené e tax free, duty free, ku eigenlijk e tienda a absorbé e margen ei. E status di duty free. Korekto, korekto. Pasobra segun e añanan a bai, e impuestonan a kuminsá bin, e invoerrechten a kuminsá bin i e no ta mas, pero gewoon e margen pa e tiendanan òf a bira ménos. Sí. Kada bes ménos. Televidentes, esaki ta bo programa Al Caso i en bèrdat E pa bo mantené e nòmber di duty free, e kompanianan mester a apsorbá tur loke ta e gastonan di impuesto nan ku a bini aserka. Nos ta bai puntra mas ariba e tema aki ora nos ta bèk. No bai leu. JR Auto Parts, situá na JR Auto Center na Santa Cruz ku un surtido grandi di shock absorbers KYB pa tur modelo di auto. Piesanan mundial manera Namco, NP, W, G, M, B y asina un cantidad di nombernan prestigioso mundialmente. Kumpra ku konfiansa tur bo piesanan na JR Auto Center, tur ta ku garantia. I ademas, JR Auto Center tambe ta duna bo garantia riba bo piesanan eléktriko, alternators ku garantia. Kumpra, kumpra ku konfiansa pasobra JR Auto Center ta respaldá kada piesa ku bo kumpra. Papa. Mami. Papa. Mami. Tire, tire, tire na JR Auto Center cu e miho prijsnan na Aruba. Passenger tires, low profile tires, truck tires y mas. Na JR Auto Center. Swanson ta e importador mas grandi di productonan natural na Merca. E ta importa pa 90% pa tur e marcanan cu bo ta haya na Merca. Awe nos tin nos mesun marca Swanson na Aruba. Swanson ta garantisa bo e productonan di calidad caminda mi bo bisa bo una bes bo probele bo ta ripara e diferencia cu otro marcanan. Nos ta ofrece bo den Swanson e coconut oil cu ta specialmente pa hende cu ta lubida hopi. Tambe pa e hendenan mas di edat 60 bai ariba nos tin nan e PQQ y Ubiquinol ku ta un produkto ku mi ta garantisa bo ku bo ta bin bek manera ku bo tabata un par di aña pasá. Akinan mi tin tres produkto di Swanson kaminda ku hendenan ku tin bida druk, bo tin hopi tenshon, hopi strès, mi ta ofresé bo tres produktonan aki te Ashawanda, B-Complex i Saint John Church. Usa Swanson i lo bo ripará e diferensia ku otronan. Chicho, bo ta actuando hopi exagerá. Así normal, swa. Shh, abo cu bini bon, no? Airsoft na JR Auto Center cu variedad di replica y accesorio pa bo deporte na e miho prijs y cerca di bo. Cargamento nobo a yega! Airsoft na JR Auto Center. Nos ta sigui trata pues e tema interesante cu loke ta Asociacion di Joyero, di joyerianan. Pero en berdad nos ta bibando, nos ta bibando un situacion den momentonan aki, e por ta un situacion di crisis en berdad, pero tambe e ta un situacion di oportunidadnan. E ta un situacion unda cu bo por institui cambionan importante Ku e destino Aruba meresé. Mi ta bai da, mi ta bai duna un ehèmpel. I e ehèmpel ku mi kier duna ta ku ku tur rèspèt pa esnan ku ta biba di e segmento ku mi ta bai menshoná. Òf por lo ménos ku nos ta bai papia di dje un tiki. E idea no ta pa kritiká niun hende. Pero ta asina ku nos turismo práktikamente hopi biaha ora nos wak por ehèmpel yegada di barconan di turista. Cruise ship e ta e ta unfair cu bo tin un persona cu ta pagando treshen dollar pa anochi, cuatroshen dollar pa anochi, kedando na hotel, coriendo auto huur, comiendo na restaurantnan, anto direpente nos ta mira cu un barco di turista ta yega cu hendenan cu ta riba un budget di cincuenta dollar pa dia y practicamente ta tuma over E áreanan di ekspanshon, e áreanan di di disfrutá ku e turista karu a paga p'e. Awor, nos no sa kon gobièrnu ta bezig ta bai mira esei, si en bèrdat volúmen ta interesante òf kalidat. Semper gobièrnu a boga pa tin un turismo di sinku estrea, pero habriendo pa e low budget, e turista low budget no ta bai duna bo un turismo di sinku strea. Nos por a tuma nota. ku ya Carnival Cruises ta mirando e fecha di augustus i nan ta planifikando pa kobra 25 dòler pa dia. Ki tipo di turista nos por spera bèrdat ariba e preis ei? Pero nos ke puntra Ravi, tanto Ravi i Natalie, kon anan ta wak pasobra nos sa ku mester bai adaptá e forma kon e startup, sperando ku tin un bon startup, kuminsá bèk. Kon abo ta wak, Ravi? Ya, ta bon pregunta. Prome kos m'a pensa ta bo tin rason ku e klientenan ku ta biba na hotel o keda na hotel nan ta pensa dos bia prome ku bin downtown si tin un krusero den isla, riba isla. Esei ta pa kuminsá. Pa kuminsá. Anto esei ta bèrdat pasobra nan no ke kana downtown ora tin 3000 hende riba kaminda anto 4000 hende. Bo esei tin nan tin rason pasobra nan a bin vakansi pa relax and have a quiet nice sort of experience of Aruba. Pero nos no por biba sin e crucero y sin e hotel customers. So nos mester wak un balans entre nan dos. Esei ta e realidad di e region cu nos ta biba den. Nos ta biba den un region cu depende riba crucero y depende riba airlift. So we have to find a balance between the two. Mi tin mi tin cu mi tin cu trece acerca pa bo Ravi cu por ehempel e e Canary Islands, islanan Canaria spañó, hopi conoci ta a cambia e politica. E e normal nobo, e new normal pa nan ta ta cu nan ta bay exigi for di e e diferente cadenanan di di cruise ships cu nan bishita ariba nan teritorio nifica cu mester tin un actividad economico di parti di esnan cu ta di e isla. Nos sa cu por ehempel cruise ship tin un dede den e, nan ta bisa un dede den e sopi di tur hende. Esun cu ta bende, esun cu ta core un bus tour, esun cu ta rent un UTV, esun cu ta bay tuma un sailing trip. Practicamente e cruise ship ta bay cu mitar. Anto con esey por bay beneficia nos finalmente? Hopi interesante cu na Canary Islands nan pone un restriction ayanan pasobra mi por imagina si si bo tin Aruba riba bo itinerary e ta bira un itinerary basta popular pasobra Aruba ta un isla conoci e ta un isla cu tur hende ke bishita, you know, it's a dream to come to Aruba, so si Aruba ta riba e itinerary mi por imagina ta hopi popular un anto pa dos pa e cruise e cruise companies nan tambe it's a profitable destination I'm sure. Kon boso ta wak komo grupo, komo hoyeronan, e e reaktivashon di henter e komersio bèk? Kon boso ta bezig ta wak e? Boso ta analisando e? Boso ta bezig ta planifikando kon esei por tuma lugá? Bon, si nos por volg tur e webinarsnan di tur e aerolinianan, tur e gruponan ku ta bogando pa habri frontera bèk, si ta bai habrié, ki tempu, kiko ta e volumen ku nos ta bai wak, nos ta mira ku e ta bai ta un comeback un tiki slow. Dus bo ora aeropuerto Reina Beatriz finalmente disidí di habri, bo no por imaginá bo ku direpente bo ta bai tin e mesun flow di pasahero òf e mesun volúmen di vuelo ku tabata tin promé ku mart, promé ku a sera e e frontera. Dus pa kuminsá. Bon, ekspertonan ta bisa ku ta tres aña lo tuma air travel pa rekuperá di di un krísis di un luna práktikamente. 3 aña pa Esei ta 3 aña, pero algo manera Covid 19 mi ta kere tia sin precedente manera Evelyn, nos prome minister a bisa un par di bia. Dus mi ta kere esaki ta bai tuma hopi mas tempo. Tin varios scenario cu a wordo presenta den e diferente islanan den Caribe, mi ta pensando Corsou y Aruba awor aki, y nan ta pone nos na ongeveer un scenario mas o menos positivo, Creibel cu nos a bay ta na 55% di loke Di e revenue. Di bin, no, di, dus di arrival, di revenue di 2020 compara cu aña 2019. Kico esey ta nifica? Cu nos ta bayendo bek na aña 1990, aña 1991. Nos ta bek na e number ey di volumen di, di pasahero cu ta, bishitante cu ta bin Aruba. Loke bo sa menciona previamente, si nan ta bin cu prijsnan hopi reduci, Ku bo tin un value traveler pasobra ey nos mester di hende, atrobe nos no sa ki tipo di turista of ki poder adkisitivo nan ta bai tin at all. Anto vooral komo asosiashon e ora bo tin di pone bo bo vraagtekeningnan, anto pensa kon bo ta bai kon bo ta bai handle e situashon aki. Ma gusta kon na komienso di e segmento bo a menshona nos ta den e krisis i tin e oportunidat. Pasobra en bèrdat Crisis den e lenguahe chines, den e simbolo pa crisis ta contene dos elemento. Uno ta peliger, danger, y e otro ta opportunity. Dus awor aki nos ta na e nivel cero di pensa, ok, kico kico ta nos inbreng, con nos ta bay desaroya pa maneha e e mundo nobo aki, e new normal, e normal nobo, manera nan ta mencione, menos turista, kico nan ta bay shoppe, mi mester zorg pa mi tin loke nan ta bay kier shoppe, con mi ta bay diferencia mi mes como isla of como region pa loke ta trata turismo. Nos tin e beneficio cu Caribe ta wordo mira como e achtertuin of e cura di Merca, pasobra nos ta dos ora leu. Bahamas ta kico bou di un ora leu. Dus bo ta einan mes. Dus casi bo por mir'ele como un domestic travel pa e turista Mericano. Den e parti ei bo por wak e positivo versus un persona pensa mi ta bai Europa, mi ke bai Italia awor aki, Probablemente no. Mi ke bai Spaña? Probablemente no. I asina nos por sigui wak e destinonan di Europa. Dus den e sentido ei Caribe tin un un bentaha pa e posishon ku nos tin i mirando ku den e region eigenlijk e islanan ta manehando e situashon relativamente bon. Dus esei ta tur e faktornan ku ku nos mester tene kuenta kuné den e e desaroyo aki den loke tin nos dilanti i pa nos wak kon nos ta bai kaba december 2020. So, ora ora nos wak por ehempel un di e notisianan ku a sali promé ku e krisis a kuminsá riba un vola blui, nos a nos por a wak un estudio realisá pa Standard and Poor's unda ku a pone Aruba number un esun mas afektá komparando e situashon finansiero di gobièrnu ku e situashon di krisis lo a trese kuné. I nos ta mirando ku Aruba ta number one den Karibe di sla di e impakto negativo ku tin riba dje. Pero Ravi nos ta mirando e new normal ta bai trese kambionan grandi kuné. Bo ta premirá, mi ta sigur ku hende no ta bai stòp di biaha. Tur esun ku a biaha lo kier biaha atrobe. E ta meskos si bo bisa e rubiano nativo bo ta bai stòp di bebe. It's not gonna happen. Hendenan ta bai sigui biaha i nan lo biaha tambe. Asina ta kon Kon abo ta wak e e kon bo ta paso nos nos tin ku tuma kuente tene kuenta ku tin hopi kompanianan ta bayendo bankruptcy. Nos ta wak Norwegian ta praktikamente den brink di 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 e ta kasi praktikamente broke. Bo ta haña airlines nos nos ta wak Berkshire a a drop tur e tur e sharesnan di e kuatro kompanianan prinsipal di aviashon. Kiko ta bai keda di nan despues di esaki? Pasobra al fin y al cabo a nan ta e airlift. A bosonan den boso gremio of den e grupo directamente, con a bosonan ta bezig ta wak of pronostica kiko nos ta bai haya? Nos nos ta pensando cu, bo sa como Natalie a bisa, Aruba Aruba y e region ta hopi cerca di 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 Merca, anto nos ta nos ta manera their back garden. Mi ta pensa si si tin un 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 turista ke ku ke biaha sali fe nan kas, e Caribe ta bai beneficia prome. Ta bai ta e first choice. Yes, because it's close, it's safe, you know, we have a good reputation. I Aruba, entre tur, tin un reputation hopi bon. Si tur kos bai manera kos ta bayendo, e tur kos keda hopi segura akinan, nos ta kontrola e virus, nos por wak ku si tin un pais ku ta bai Bounce back cu visitante por ta nos nos ta un di prome den e region. Pero mi nos ta hopi sort of cautious pa pensa con ora nan bin aki nan kico nan prioridadnan ta. Si shopping ta entre nan lista di cos cu nan ta pensa toch. Si si nos ta keda mescos despues di esaki. Nan mester bin aki nan, nan mester pensa kon mi ta bai kome, kon mi ta bai keda den riba beach, kiko mi ta hasi promé. Anto si mi ke kumpra algu, kiko e budget ta? That's right. Si. Anto esei ta bin pa nos pensa internamente kon nos ta bai kambia nos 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 negoshi, kon nos ta bai kambia nos marketing budgets, kon nos ta bai kambia nos produktonan, kon nos ta bai inverti den Inventory, tur kos ta bai bai riba un un liña hopi cautious, hopi cautious, nos no por, anto e e e distancia di tempo ta bai ta largo pa nos pensa. Awor sigur esaki mi kier a lag'é afó pero mi tin ku hink'é awor ki si, pasobra nos sa ku e promé ku covid 19 e e asosiashon di hoyeria tabata esun kritiko pa e medidanan ku tabata biniendo pa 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 ku ta bin na lugá. Dus e medidanan ku mester a bin, BBO, skondé, kité, buté, BBO promé ku bo importá, kantidat di kosnan ku lo a kambia den e kaso aki e e way of doing business pa pa bosnan. Awor, Rafi, mi tin mal notisia pa bo. Bèrdat, despues di tur esaki, it's not gonna get any better. E no ta bai ta mihó. Gobièrnu ta bai tin mas peso den su mannan i kisas mester bai mira medidanan asta for di otro ángulo, kisas asta mas pisá di loke nos nos a konosé promé ku e krísis. Kon abos ta wak e sobrevivensia di boso den henter e sistema aki òf bo ta bisa boso kiko? Nos tin ku ruim op. Ya, well, esei ta e kos, no? Nos ta basta nervioso. Danki Dios nos tin tur e subsidionan ku ta biniendo, tur e lening ku isla a kombatí p'e, a a buska manera pa borrow sèn, pero nos sa ku esei ta un lening. Anto nos sa den futuro nos mester pag'e bèk. Anto antes e debenan a krese dje hopi ku we know that it's gonna come in a fiscal way. So nos, we're nervous, anto nos ta pensando hopi cautiously kon nos ta bai muda pa futuro pasobra Dios sa kuantu nos ta bai bende den e den e lunanan ku ta bin, den e añasnan ku ta bin. So si benta kuminsá baha manera nos ta pensando promé ku bira normal, nos ta papiando di un nivel di aña nobenta, ke men nos ta bayendo 30 aña pasá. Sí. I ku bo tin ku keda pegá den dje dos aña. Wow. Sí, anto nos mester wak kon nos ta bai. Pero nos tur, nos tur ta pensando hopi cautiously, nos tur ta wak tur nos gastonan, nos tur ta nos a wak unda nos por kontrolá lo mas posibel pa nos bai as long as possible wak kon kos ta sigui. Pero bo ta mira ku kisas gobièrnu mester mira hoyerianan for di otro óptika ku negoshonan. Bo ta wak asina, Nathalie? Bueno, for di aña pasá nos tabata tin vários diálogo ku gobièrnu, ku diferente ministerionan, ku DIMP tambe, Departamento di Impuesto, pa splika nan e situashon, ya, úniko ku e asosiashon òf e tiendanan aki ta aden. Manera nos a menshoná na komienso di e programa òf den e promé segmento unda bo tin e e duty free versus e US retail price ku bo prijs mester ta mesun kos den Karibe, no ta importá si bo a disidí ku bo BBO di 3% ta bai 6%, esei ta práktikamente mata bo márgennan. Dus mirando e reforma fiskal ku tabata planeá pa Aruba ya kaba nos ta ta mira ku e sobrevivensia di Ta difícil. Tabata, lo tabata hopi difícil pa hopi di e tiendanan aki. Pasobra te bo por kòrta te ku asina hopi so. Bo tin di pensa e tiendanan aki hopi di nan ta traha ku markanan di renombre. En bo a menshoná muebles, muebles mester wòrdu importá, nan ta wòrdu traha na spesifikashon di e marka. Mi no por kòntakt un karpinter na Aruba anto bis'é plis traha esaki pa mi òf esaki ta e stul ku mi mester. Ke men tur tur kos práktikamente lo a apliká e e BBO na import. Algo úniko di nos di nos di industria di joyeria ta hopi biaha nos ta traha ku seasons, bo tin high season, low season, pa e season bo ta importá un kolekshon di joyas òf holoshi ku ta diferente for di e temporada di verano. Kiko esei ke men ku bo ta import'el pero por ta gran parti di dje ta na consignment, bo no a paga p'e. Pero si bo ta introdusi un sistema unda bo tin BBO na import, bo a paga BBO pa algo ku bo no sa si bo ta bai bend'el, ku ta diferente, no? Òf si bo ta hasi loke nos ta yama un trunk show, un marka di holoshi a disidí, hey, m'a lansa un kolekshon nobo di holoshi pa selebrá shen aña di eksistensia, mi ta bai bin ku modelonan di museo, dus museum time pieces ku balornan, mi ta bisa bo un holoshi por ta 50.000 dòler, e no ta bin Aruba ni sikiera pa wòrdu bendí, e ta bin Aruba pa wòrdu eksponí. I bo ta haña bo ku e tipo ku kosnan asina ki nos lo mester a paga BBO na import riba nan. Dus esei ta partinan di diálogo ku nos tabata tin aña pasá pa splika e dinámika di e di e asosiashon, di e industria aki ku ta diferente for di tur e otro industrianan. Dus mirando bèk na aña 2020 i kon e ta bai ta, e ta bai e ta bai ta un desafio grandi sigur. Si nos ta mira ku e kaidanan ta bai ta manera nos ta prognostiká i nos ta wak nan. E e ta bai ta un vraagteken grandi. Un par di siman pasá mi tabata riba un webinar, anto meneer Happel, Jim Happel a menshoná ku Australia, e gobièrnu di Australia a bisa su habitantenan, bos no ta bai biaha. Bo turismo ta bai ta interno. Bo ta biba na Melbourne, bai Sydney. Bo ta biba na Sydney, bai Cairns. Asina ei. I djaluna anochi e Secretary of Treasury a bisa, a referí na algo asina ei tambe den un entrevista ku Fox, Fox Business. Anto el a referí na dje, el a bisa sí, por ta e merikano mester bai travel den Merka mes, konosé su mesun pais pa reboost su mesun ekonomia, pasobra nos sa wak kuantu plaka Merka ta hinkando tambe den nan ekonomia pa ku Covid diesnuebe. Anto ora bo ta tende entrevistanan òf bo ta lesa e artíkulonan ei tambe, bo sa loke bo ta bisa na hulandes, je hou je hart vast, bo ta pensa, oke, kon nos ta bai manehá e situashon aki? Dus. Televidentes bo programa El Caso tratando e tema interesante ariba loke con e ta bay reactiva un segmento di e comercio aki na Aruba cu ta joyeria. Loke mi gusta si cu nos ta bay te na aña 1991, esey ta cuanto aña lo mi tin e ora? Ta bisa boso ora nos ta bek, no bay leu. Casi trinta. E sidewall di bo tire tin hopi informacion valioso. Nos tin e ECE, cu ta e certificacion pa por circula of cu a ser fabrica pa por circula ariba careteranan na Europa. Otro importante sigur ta e US dot, e Department of Transportation, cu tambe tin e certificacionnan pa por circula ariba kareteranan di Merka. Tayernan ku ta bin di China, esunnan di mas kalidat ta wòrdu sertifiká ku e China Chamber of Commerce ku ta e CCC mark, hopi importante. Banda di esei nos tin informashon di e treadwear, e rapides ku kual e taira ta bai gasta i tambe e temperature ratings. Tur tayer di GR ta temperature rating A, cu ta e temperatura mas halto cu e tayer por soporta ariba nos caretera. Choose your destination, your rocket, and three, two, one. Choose your whirlpool and relax. Choose your expedition. Choose your next business trip and your presentation. Choose your statement. Choose your next move. And then, encore. Choose your world. Choose your ex. Nos ta sigui pues tratando e tema y den pausa e tema ta sigui. Loke ta pasa ta e tema no ta grabá pa nos por a present'é, pero nos ta bai introducié awor aki. Kiko Aruba realmente ta? Hopi di nos aki na Aruba ku hopi di nos na Aruba ku no a biaha Caribe i no a pasa na e islanan sa òf por tin un idea di komparashon ki unda Aruba realmente ta komo destinashon. Mi por kòrda hopi aña atras un CFO di loke tabata Allegro Hañ'é ta biaha pa su trabou diferente islanan den Caribe. E ta un amigo personal y el a bisa mi, No tin comparacion loke nos tin akinan na Aruba cu loke Caribe ta ofrece. Papiando cu Ravi, awor den pausa, Ravi ta bisa cu. E segmento, e segmento di di servicionan y di tienda na Aruba a desaroya ariba un nivel hopi sofistica. Pero laga nos punta Ravi mes. Ravi pasa nos un tiki ariba loke ta bo conocimento personal di loke ta loke Caribe ta ofrece y kico nos a haci aki na Aruba. Ya, mi a pensa mesun cos, osea con importante e sector di nos ta. Anto si bo pensa e variedad y e sofisticacion di e nivel di tur e marcanan cu ta representa aki na Aruba ta second to none. Si bo compara entre e region, Aruba tin un variedad di marcanan, di tiendanan, di bista, di bunitesa, di organisacion, di malls, di variedad cu no tin den otro isla riba Caribe. I can tell you with full confidence. Si bo wak, nos tin un Zara di tres o cuatro piso, cuatro piso, nos tin Mango, nos tin un Rolex shop in shop, nos tin un Cartier, nos tin un Tag Heuer tienda, nos tin tiendanan di Pandora, nos tin Breitling, nos tin Omega, nos tin hasta ni un marca cu no ta representa akinan. Hasta lugar di cuminda. Aruba is developed, we're we're at a level second to none. Dus e marcanan internacional kier haya un lugar na Aruba pa nan representa Nan mes. ke ta presente akinan, nan a haya socio of nan a haya partners, nan a haya partnerships, nan a haya un Un movimiento positivo pa ta presente na Aruba. Nan ta haña Aruba un destinacion hopi importante pa nan marcanan, pa nan con nan ta representa nan mes. Ke men mi ta haña cu nos mester ta hopi orguyoso cu nos a yega un nivel hopi halto. Anto mi ta spera cu den un par di aña nos lo ta wak back den e dos tres aña cu pasa cu nos ta bay back 30 aña pasa cu Nos a gasta tur e 30 aña di invershon riba isla, anto e bunites di e mark e merkado aki. Ku ta bai pèrdí realmente, no? Sí. Ravi, awor aki ban bisa joyeria, por ta Nathalie tambe por, nos sa ku komentá riba dje. Nos sa ku covid 19 ta bai kambia, for the time being, no ta bai bin un solushon p'e, esei ta un fact. Siensia òf kisas solushon te kaba. E timing no ta korekto, probablemente, pero nos sa ku siensia ta bai solushoná e problema aki. Pero atras ta bai keda un kustumber, e new normal kisas ta bai trese kustumbernan ku kisas, por ehèmpel, den boso tiendanan di Pandora, ya boso a kumsa praktiká nan kaba. Pasa nos ariba, pasobra nos sa E ta interesante pa mira no, tur hende ta ku su ku su hand sanitizer, ku mondkapje. Awor nos ta komprendé no tin nodi di kana ku mondkapje. E ta bai ta un nos ta bai tin un programa rònt di e tópiko ei. Kon importante esei ta komo turismo den bista di otronan. Kisas un turista por sinti su mes den peliger si no tin mondkapje na Aruba, probablemente, bo a spera ku no. Pero Ravi, pasa nos ariba e boso hoyerianan, tur e procedure awoki ku bo sta teniendo na kuenta. Ban spera ku nos no ta e guinea pig, pero ya, nos a disidí pa habri un di nos tiendanan pa wak kon e merkado ta reakshoná. Nos a tuma hopi preokashon, nos a traha hopi duro entre e seis o shete siman pasá ku nos a nos a wak tur e precautions ku ta nesesario, aunke tur gobierno tin nan diferente nivel di minimo precautions, manera ba nos a papia di mondkapjes, na Sint Thomas nan tin esei manera lei ku bo no por kana riba isla sin mondkapjes, bo no por traha sin mondkapjes. Nos a disidí den nos tiendanan tur nos mester tin e mondkapjes pa nan seguridat, anto pa E cliente sinta segura cu nos nos no ta afectando na tur hende. Nos tin e temperature takers, nos tin hand sanitizer pa tur bendedor, tur trahadornan y na entrada pa tur e bishitante cu ta bin. Nos tin e e stickersnan di social distancing entre dos meter entre nan un y otro. Y tambe den e den producto di joyas, joyas ta importante pa bo wak e producto, pa bo mish'e, pa bo ful'e, pa bo pone riba bo man, pone riba bo bo earring, bo ears as an earring or a pendant, you wanna see what it looks like. Man, tur esey mester ta limpia cu alcohol ora prome cu nan bisti'e y despues ora nan sak'e pa nos pone na banda pa fin di dia nos ta desinfect tur cos. Tambe e counters, nos tin antibacterial spray pa tur e countersnan. Ta ta dos kos, un dos kos, nos mester segurá e e bendedornan, e trahadornan i e kliente, anto nos mester duna e persepshon ku nos ta tuma e pre e precautions ku esaki ta un lugá sigurá, anto nos nos ta comfortable di bishitá. Korekto. Anto esaki ta pa wor ki spera ku. Pensando ku esaki ta bai ta e normal pa God knows how long. Short. E ta bai ta short, Ravi. Kon, kon e otro joyerianan ta atendiendo ku esaki, Natalie? Ta mirando pues, tumando e mesun pasonan manera e esunnan di Bullchat Group? Eh, bueno, eh, loke hopi di e joyerianan, of at least esun ku mi ta traha kuné nos ta den malls, dus ainda nos no tin e Libertad of nos no ta nos no a drenta den e fase unda nos por habri caba, dus mayoria ta cera ainda. Algun aunke cu nan por a habri a dicidi di keda cera pasobra no mas cu 90% di e clientenan ta turista. Dus e ora bo ta overweeg como tienda e ta Pa ken bo ta bai habri? Pa ken bo ta bai habri, bo ta bai tin mas gasto si bo habri ku si bo keda será. Dus esei ta e fase ku nos ta awor aki aden. Tambe algo ku Ravi bisa awor aki tambe seguridat. Bo ta un target por ta mas grandi pa hendenan ku kier komete un kiebro. Dus tur esei ta e variabelnan ku e diferente tiendanan ta enfrentá. E parti di limpia e renchi horenan despues ku hende Bistiele of purbele ya caba esai ta ta parti di e higiena normal pabia cu e ta algo cu ta bay den bo rea dus bo mester limpia cu alcohol dus awor aki apart di esai e tin di extende na tur e otro areanan den e temporada aki cu e tiendanan ta cera dos actividad hopi grandi cu ta tumando lugar ta training dus hopi training hopi seminario atrobe e marcanan renombra cu ta na Aruba cu ta na Caribe ta tuma nan tempo pa Tuma e tempu aki pa kapasitá tur hende. Nos por ta ántes bo no ta bende e marka aki dus mi no ta bai hasi e training aki pa bo. No, e nivel ta bai pa tur hende pa bo sa kuantu garantia un marka di holoshi tin, kon mi customer service ta, kon kiko ta pasa si bo disidí di trese holoshi bèk pa un service. Dus tur e tipo di training ei ku nos ta haña di tur e diferente markanan ku bo ta bisa wow e markanan ta invertiendo ainda den e region. Nan kier pa Ora nos habri bek, ora ekonomia kuminsá drai bek, nos ta ful prepará. I no solamente ku informashon di e merkansia, pero tambe loke ta bo soft skills. Kon bo ta negoshá mihó, kon bo ta manehá konflikto na trabou òf den bo bida mes, no? I body language. Dus asina ki nos ta wak ku e diferente kompanianan ta invirtiendo den training pasobra bo tin bo personal na kas. Atrobe, mas di 90% di nos clientenan ta turista, dus esunnan cu tin e posibilidad ta bezig ta clientele, ta reach out na e turistanan na Merca. Paso tin algun wak hende, wak, e parti bon di e par di e industria aki ta hende ta bay keda stima otro, dus hende ta bay casa. Nan mester renchi. Hende ta bai get engaged, nan mester un renchi di compromiso. No, y hende ta bai sigui gusta joyas. Mi ma, si, esei, esei ta sin duda. Cumpleaños, Ta bai, tin aniversario. hende ta hasi Tur e aña. excuusnan pa nan bai cumpra toch. By the way, awe cu ta dia di mama, mi ta desea Dia di tur e mama, mama feliz fin di aña. feliz dia di mama. Yes, of course. P'esei e siman aki lo tabata unu hopi importante pa e comercio, pasobra hopi ta e yunan cu kier a regala nan mama un prenda of algo. Y mas aun, mas cu mirando tur loke nan no por haci awo pa nan mama, nan kier, nan kier gasta, nan kier gasta un tiki mas, nan kier gasta un tiki mas mirando cu e otro cosnan cu por ta nan por a haci antes, nan no por hacié, bay come afo of whatever. Dus, dus esey ta loke nos ta mirando awor aki. Pa bai bek den un un par di detayesnan ku nos ta studiando den den e training di Pandora nan nan a bisa por ta ta un bon idea pa pa tur hende sa ku potret di nan kara ku un smile riba dje anto laga e kolga riba nan karganta pa ora nan tin e mondkapje sa nan ta mustra un tiki dangerous that this is what a smiling person looks like mi ta haña un tiki straño mi ta haña un tiki straño pa por ta bo ta bai den un tienda e ta kambia bo Sentimiento di e persona patras di e counter. Tambe un training na, sorry, sorry to interrupt Pero mi ta kere na Asia, na Asia ta asina comun, Asia ta asina comun di cana cu e mondkapje pa seguridad. Juist. Y en berdad nos ta scoge pa no us'e. Ki impacto, Rafi, ki impacto por tin ora un turista yega na un destino den Caribe cu si ta obligatorio Y ora yega na Aruba ta bisa wel. E percepcion. Por ta aki nan nan tin tur cos bao control, kisas. Bao control of nan nos tin diki negligente. Tambe. Tambe por. Two ways. Osea, there's two ways. There's some people that are over cautious, anto varios hende cu ta djis, osea, go, happy go lucky. Si. Mi ta spera cu nos ta un tiki mas over cautious than under cautious, pasobra we have to be safe. Claro. You know, otro cos mi kier mi mi kier a comenta cu nan ta nan a bisa e den un di nos training nan a bisa cu bo ta wak e bendedor su wowonan mas. Mi a mester augmenta e make-up anto con con e e e wowonan ta mustra patras di e mondkapjesnan. So those are interesting things that we're studying. E cosnan cu nan ta pensando riba dje. Nos tur hende ta pensando pa manera pa pa mustra manera nos no ta un you know a negative looking person. Claro, claro. Nathalie, nos sa cu e cambionan aki, kico lo bo tin, cua ta e postura tog bo kier, por ehempel, como como miembro di e asociacion di joyeria, cua ta e tereno cu bos lo ke den futuro, unda cu tur e cosnan aki pasa, bos kier por haña otro cu gobierno pa mustra riba e segmento importante aki cu ta duna empleo casi na cuatrocientos persona. Mi ta kere dialogo ta hopi importante. Nos Bos ta hañando atencion? Nos a logra. Y mi kier puntra bo tambe riba seguridad, pasobra nos sa cu prome cu crisis tabata varios atraco a tuma lugar directamente ariba joyeria. Y joyerianan cu no tin e, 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 con ta bisa, e look di un jail. Dus bo por bai lugarnan ku ta tur ta será na traliewerk, en kambio akinan joyerianan ta habrí ku ta dunando ku ta invitá bo pa e safety ku tin akinan. Sí, paso si bo lockdown bo tienda tambe, ora e e turista òf e kliente drenta bo tienda anto e sali bèk riba kaya, anto e ta wak ku abo ta tuma tur e medidanan di prekoushon, e ora e sali di bo tienda e ta kombertí su mes den un target e ora i ta algu ku e por pensa tambe, no? No, e ta bai kana tur spantá ku e hoya ku el a kumpra serka bo. El a kumpra. Korekto, pasobra abo komo tienda tuma tur e prekoushonnan ei, dus ta pa un motibu. Ora e sali bo bisa, ok, you are on your, you are on your own now. Sí, no. Oh, wow. Pero bayendo bèk na e pregunta, nos a logra algun diálogo ku e gobièrnu, nos lo kier wak mas diálogo ku e diferente departamentonan. Nos a papia ku Minister di Ekonomia, Minfect, nos a papia ku Tambe Minister di Husticia, Andin Bikker, over di e diferente temanan aki nos lo kier wak mas frecuencia den e reunionnan y ora cu di berdad e e reformanan ta wordo introduci cu nos ta wordo involucra tambe den e proceso di pensa con nos ta bay haci esaki of kico nos mester tene cuenta di dje cune. Sigur mi ke trece acerca loke ta e dia special aki E dia di mama. No tin un manera nos mama, berdad? Nos mama nos tin cu gradici di curason cada un di nos mamanan pa ta nan ta e responsabelnan cu nos ta awe halando rosea bibando ariba e mundo aki. Un brasa sigur di e programa aki na tur mamanan na Aruba deseando nan un feliz dia ariba e dia di tur mama. Prácticamente nos ta pafó di tempo. Ravi, mi kier a gradisí bo. Nathalie tambe gradisí pa por aseptá e invitashon. I mi kier laga e invitashon abrí. Nos sa despues ku kos drecha, Ravi, nos por haña bo bèk komo Bulchand Group. Sigur, anytime. I nos por papia sigur kisas di e nobenta añanan òf e yegada di e shen añanan kon bo ta bai selebr'é. Danki Nathalie i danki tambe Ravi. Anto esnan na kas nos ta spera di por a informá bo. I e bèrdat ku lo bo a siña un tiki ariba e mundu spesialisá di hoyeronan. Kiko ta e ta kontené i kiko realmente ta nan eksigensianan. Nos ta spera di por a informá bo. Nos ke a invitá bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidat. Te otro biaha. Ku Dios kere.